Зарница тата Орленок ҫар вӑййисем республикӑри хастар яш-кӗрӗме 49-мӗш хут пӗр чӑмӑра пуҫтарчӗҫ. Чӑваш Енӗн пулас сыхлавҫисем 4 кун ӑмӑртса кам вӑйлӑрах, хӑвӑртрах тата ӑслӑрах пулнине кӑтартса пачӗҫ. Хӗвелпе пиҫӗхнӗ, ҫумӑрпа тупӑшнӑ хастарсемпе паллашма Ҫӗрпӳ хулине Мальвина Петрова ҫаврӑнса килчӗ. Равняйсь! Смирно! Равнение на середину! Салтак атти тӑхӑнма иртерех, анчах ҫакна асӑрхамасӑр, хӗрача е арҫын ача пулнине уямасӑр, ҫанталӑк кутӑнлашӑвне асӑрхамасӑр, хӗсмет тутимасене астивме хапӑл ҫӗршывӑн пулас хӳтӗлевҫисем. Один, два, три. Зарницӑпа Орленок ҫар вӑййисене хутшӑнакансем валли 15 тӗслӗ тӗрӗслев ани хатӗрленӗ кӑҫалхи йӗркелӳҫӗсем. 4 куна тӑсӑлакан ӑмӑртура малтанах тавракурӑм шайне, унтан ӳт-кӗлетке ҫирӗплӗхне тӗпчеҫҫӗ. Вутра та ҫунман, шывра та путман ачасем сывлӑшра та ирӗклӗнех ярӑнса ҫӳреме пултараҫҫӗ. Кӗҫӗннисем вара аслисенчен юласшӑн мар. Ача-пӑча шутӗнче кӑна-ха вӗсем, анчах тӗллевӗсем ҫулӗсене кура мар пысӑк, ӗмӗчӗсем те харсӑртарах пулма хистеҫҫӗ курӑнать. Ҫак ӑмӑртусене эпӗ питӗ хаваслӑ хастар хутшӑнатӑп. Мӗншӗн тесен кунта ҫӗнӗ юлташсем, ҫӗнӗ вӑйӑсем. Пуласлӑхра эпӗ МЧСник пуласшӑн. Эпӗ командир отделения. Эпӗ ҫак Зарница Орленока иккӗмӗш хут хутшӑнатӑп. Командир пулма питӗ йывӑр. Мӗншӗн тесессӗн сакӑр ҫынпа команда тума питӗ йывӑр. Тепӗр ҫул вара салтака кайма шут тытатӑп. Ҫакӑ вара мана салтакра питӗ пулӑшать тесе шутлатӑп. Ыйту парсан хӑюсӑр, ӗҫ хушсан чарусӑр. Ҫапла хаклама пулать пӑрчӑкан пек лара-тӑра пӗлмен хӗрсемпе каччӑсене. Нумай калаҫмасӑр, ӗҫе вӑраха хӑвармасӑр, салтаксем пек тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫлаҫҫӗ хушӑва. Ачасем хӑйсем йӗркелесе пыраҫҫӗ. Даже ман ӗҫ юлать мӗн, вӗсене пулӑшса пырасси, тӳрӗ ҫулпа кайччӑр. Вот ҫав. Ты хӑйсемех кунсӑр пуҫне пирӗн еще зарница команди те пур, пӗчӗккисем. Кунта пур вӗсем те тоже. Халь вӗсем лагерьте лера. Вот вӗсене халь кусем вӗрентеҫҫӗ аслисем. Кусене хӑйсене малтанхи аслисем вӗрентнӗччӗ. Орленокра аслисем, Зарницӑра кӗҫӗннисем. Ҫапла пӗри тепринчен вӗреннипе, пӗри теприне пулӑшнипе 49-мӗш ҫул пӗр ӑрӑва тепри улӑштарать. Кӑҫалхи ӑмӑртӑва хутшӑнма хапӑл тунӑ ачасене чатӑрсенче пурӑнассинчен хӑтарнӑ. Вӗсем ҫакнашкал илемлӗ те чаплӑ корпуссенче кун кунлаҫҫӗ, ҫӗр ҫӗрлеҫҫӗ. Апат-ҫимӗҫе те хӑйсем хатӗрлемеҫҫӗ. Анчах та атте-анне хӳттинчен тухса хӑйсен вӑй-халне тӗрӗслеме килнӗ ачасемшӗн ҫак ҫӑмӑллӑх пӗрре те савӑнӑҫ кӳмест иккен. Мана палаткӑсенче пурӑнма ытларах килӗшет, мӗншӗн тесен унта эпир уҫӑ сывлӑшра пурӑнатпӑр, вырӑн пуҫтармалла мар. Ирхине вӑраннӑ чухне эпир хӗвел ҫуттипе вӑранатпӑр. Унта пире тата апат пӗҫерме, тутлӑ апат пӗҫерме вӗрентеҫҫӗ. А кунта апачӗ тутлах мар-и? Мӗншӗн килӗшмест сире? Эпӗ ҫак вӑйӑсенче хутшӑнап виҫҫӗмӗш ҫул подряд. И ман шухӑшпа, палаткӑсенче эпӗ лайӑхтарах туяп хама. Пурнӑҫ ҫулӗ тикӗс мар, хӗсмет ҫӑкри тутлӑ мар. Ҫакна халех чухлакан ачасем йывӑрлӑхсенчен шикленмеҫҫӗ. Чашлаттарса ҫӑвакан ҫумӑр та ҫӗнтерес туртӑма, вӑйлӑрах пулас кӑмӑла сӳнме памаҫҫӗ пулмалла. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Игорь Зверев.